біздің айдос осы үйдінде де ол что-то чувствовать етіп отыр. Сен намаз оқып болдың, ол бір сағат сөйлесіп отыр енді. Я енді ондай да айтпайды ғой. Әйтеуір астына екеуміз сып бардық, әлі отыр ғой бала. Қыз негізінен жаман емес сияқты, иә? Айбек сияқты ұзын ағашқа күйеу бала олай деп тұр ғой. Сонда Айбекке бажа-бажа дейтін осы емес па? Иә. Айбекке бажа деп жатыр ғой. Ойбай, екеуі сықылықтап келеді. Ұзағынан болсыншы, ұзағынан болсын, көз тимесінші айналайын. Күліп отыр ма? Күліп отыр ма? Жәймен қара, жәй қара, жәй қара. Басқа жаққа қарап отырмын ба? Бірақ біздің бала дым әңгімеге жоқ екен. Бағана кеткен кезде флешкаңызбен алып келіңіз, телефонмен қоймайын деп жатыр. Енді политика ұрып жатыр ғой. Украина соғысы. Украина соғысы. Қызға айтатын әңгіме. Жаңа көтеріп келе жатсақ, не айтып жатыр десең, семьясын айтып жатыр дейді. Уже балада интерес бар. Сократқа, Сократқа. Бірақ ана қыздың әңгімесі билеп алғанға дейін болмасын. Ана типа флешкасын қойып алып, соға дейін бала алдап қалса, балқашқа дейін үндемей қояды ғой. Ұйықтап қалады. Бір 20-21 шамасында, иә? 18 ба? Білмеймін, екеуі жақсысы не қылды әйтеуір бағана бір сағаттан асып кетті сөйлесіп отырғандарына. Ой, бір сағат болды ма? Бір сағат болды, сен намаз оқып шықтың. Ұзағынан болсыншы әне. Айбектің бажасы болды, нәсіп етсінші ұзын ағашты. Бұл енді келген сайын Женька не деп алайық, Женька не деп алайық деп шыққан соң болды. Фабричныйға бару керек еді деп ше. Өтірік Санжарды сылтап жатыр. Сен грешитнен ғой деп па? Сен грешитнен. Дария кафеде грешитнен ұзын ағашта деп. Осы жаққа келеміз құдалыққа. Қалай күліп отыр ма? Біз ол ма сөйлеп отқан? иә, әңгімені жеп отыр. Анау қыз деген кәдімгідей тыңдап отыр. А? Қой. Жәймен ғой. Сызылып тыңдап отыр. Жәймен ғой. Бәрекелді бала. Бірақ бүкіл отношениялар осылай басталады да. Біреу тұрмысқа шығып кеткен, біреуінің бір баласы бар, біреуін алып қашып кетеді. Бір бағы жанбай жүрді. Осы жолы соңғы кезде бәріміз айтып кеттік, қашан үйленесің, қашан үйленесің деп. Бірақ енді Украинадан әңгімесін айтып отырғанбыз. Соғыс айтып отыр ма? Ол түсінігім бойынша бағанадан бері су тасқын айтқан уже. Су тасқын бәрі кетті ма? иә, кетті. Мына құдай біле жаңбырдан басталған шығар. Алматыда сет жоқты айтқанша интернет жоқты. Жәймен құлақ берейік. Таражай әңгіме етіп отыр. О, қалың малды айтып отыр. Таразда туыстарым бар дейді менің. Ей, сөйлеймін. Осы баланың жағдайы жасай жатыр. Мен Тараздамын деп жатыр, примерно бала қалың малға әкеп тұреді. Все-таки өзбек көрген бала ғой. Шүшті отыр. Ойбай, мынау бұрышыларын айтып отыр ғой. Алдында қарағысын жоқ болып кетті ма? Телефон нөмірін айтып отыр, телефон нөмірін айтып отыр. Айтып отыр ма? иә. Инстаграм бәрін алып отыр ғой. Жәймен. Біз отырмыз екеуміз өзбек шақтында. Тұрың қызық болып кетті, жаңағы сықылықтар бар ғой. Бордай. Жека. Осында қашты шықпаймыз енді.